A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Saaiv mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix se maaih qangx duqv ndo wuov mingh dauh dorc nyei yinh orqc, ninh nzuonx seix. Dauh dorc ninh se benx yietc dauh dongh ndo wuov hnamv Tin-Hungh, ninh yaac muangx naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Liuz naaiv, ninh nyei ndo wuov nzuonx seix nyei ziangh hoc, yaac maaih qangx duqv buangh camv dauh mienh muoz dongh daaih ninh nyei yinh. Liuz duqv maaih qangx buangh deix ndo wuov mienh muoz-doic gorngv taux ninh mbuo yaac za'gengh jorm hnyouv nyei muangx dienx taaih. Yaac laengz zingh mienh muoz-doic oc. Hiuv duqv meih mbuo camv dauh nyei, yaac mv haih gorngv duqv nzengc mbuox dauh dauh, mv baac hiuv duqv maaih mienh muoz-doic dongh jorm hnyouv nyei ndo wuov muangx dienx taaih. Maiv gunv maiv duqv buatc meih mbuo fai ni maiv duqv jiu tong, mv baac hiuv duqv meih mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei ndo wuov muangx Ging-Sou nyei waac yiem naaiv dienx taaih. Liuz yaac za'gengh jorm hnyouv nyei hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv yie yaac tov Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac orn meih mbuo nyei hnyouv. Tov Ziouv yaac ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic oc. Mienh muoz-doic mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen za'gengh nangv nyei orqc, hnangv Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, mbuo se hnangv kaeqv mienh leih naaiv baamh gen liuz mbuo yiem nyei dorngx se yiem yietc liuz, yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Weic naaiv mbuo hiuv duqv gorngv, maiv gunv mienh muoz-doic nzuonx seix nyei ziangh hoc se nzauh nyei, mv baac mbuo maaih lamh hnamv taux kuh yiem nyei dorngx orqc, maaih hnoi mbuo aengx duqv buangh. Naaiv se bun mbuo maaih lamh hnamv. Weic naaiv yaac za'gengh caux jienv nzauh taux dorc muangx waac liuz ninh nzuonx seix mingh. Hiuv duqv ninh se benx yietc dauh ndo wuov mienh muoz-doic dongh muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Liuz laengz zingh Tin-Hungh, mv gunv ninh mbuo muoz-doic camv dauh nyei mv gaengh sienx Ziouv, mv baac sienx gorngv maaih hnoi ninh mbuo manc-manc haih bieqc hnyouv yaac haih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, ih hnoi fih hnangv nyei mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih, duqv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Yaac oix tov Tin-Hungh tengx yaac korv-lienh mbuo mienh muoz-doic orqc, hiuv duqv gorngv camv dauh mbuo yiem naaiv baamh gen se oix zuqc maiv la'kuqv Tin-Hungh, yaac oix zuqc hiuv gorngv mbuo nyei maengc se yiem Ziouv nyei buoz-ndiev. Se gorngv mbuo corc maaih maengc ziangh fai se gorngv mbuo corc maiv gaengh nzuonx seix, dongh mbuo maaih maengc nyei ziangh hoc mv dungx bungx lorz Tin-Hungh nyei jauv yaac mv dungx guangc ndo wuov Tin-Hungh nyei Ging-Sou waac, fai mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei zien leiz. Weic zuqc mbuo maiv hiuv gorngv haaix zanc mbuo oix zuqc jiex seix fai leih naaiv baamh gen. Mv baac haaix zanc dongh mbuo leih naaiv baamh gen, mbuo za'gengh sienx dingc, mbuo za'gengh maiv guangc Tin-Hungh. Naaiv se benx ninh norm longx haic nyei nyungc zeiv. Weic naaiv ih hnoi se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo nzuonx seix mbuo se duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Ih hnoi mbuo fih hnangv nyei borqv jienv nzuonx daaih, borqv jienv da'nyeic Ko^lin^to da'faam zaang orqc, yiem 12 yiemc mingh taux 18 yiemc. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo duqv mangc taux Baulo ninh gorngv taux ninh se zoux siang-ngaengc waac nyei bou. Ninh se zoux Ziouv Yesu nyei bou. Weic naaiv ninh se zoux Tin-Hungh nyei bou yiem siang-ngaengc waac. Ninh sienx gorngv Tin-Hungh longc ninh. Ninh yaac hiuv dingc Tin-Hungh paaiv ninh zoux Ziouv nyei gong. Weic naaiv ninh zunh kuv fienx mingh taux Ko^lin^to Zingh jiu-baang, liepc Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, dorh mienh sienx Ziouv Yesu yiem naaic Ko^lin^to. Naaic deix sienx Ziouv nyei mienh yiem Ko^lin^to se benx zorng-zengx, benx ninh nyei fienx, benx ninh nyei zorng-zengx waac gorngv ninh se zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh. Weic naaiv ih hnoi mbuo bieqc taux yiem da'faam zaang 12 yiemc mingh taux 18 yiemc. Se gorngv mienh muoz-doic maaih Ging-Sou mbienc nor, oix bun mbuo lomh nzoih caux jienv koi Ging-Sou daaih caux jienv doqc. Mv baac se gorngv haaix dauh maiv mbienc, weic zuqc maaih gong nyauv jienv oix zuqc ndau wuov liuc leiz ndorm zinh nziouv hmuangx nyei gong, mv baac koi dienx taaih muangx nor, mv baac a'hneiv nyei tov meih longc hnyouv muangx liuz tov Tin-Hungh tipv qaqv orqc bun yietc zungv mienh muoz-doic dongh maaih hnyouv muangx ndau wuov dienx taaih oc. Yie oix doqc yiem 12 yiemc mingh taux 18 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yie mbuo hnangv naaiv nor maaih lamh hnamv ziouc bungx laangc nyei zunh doz. Yie mbuo maiv hnangv Mose oix zuqc longc ndie buang hmien, weic bun I^saa^laa^en Mienh maiv haih mangc ninh hmien nyei njang-laangc mitc jienv njiec. Mv baac I^saa^laa^en Mienh hnyouv ngaengc haic taux ih hnoi. Ninh mbuo haaix zanc doqc loz-ngaengc waac nyei sou, ninh mbuo nyei hnyouv corc hnangv maaih kuaaiv ndie buang jienv nor. Mienh sienx liuz Giduc, wuov kuaaiv ndie cingx daaih duqv zorqv nqoi mi'aqv. Taux ih hnoi ninh mbuo haaix zanc doqc Mose nyei leiz-latc se hnangv wuov kuaaiv ndie corc buang jienv hnyouv nor. Mv baac haaix dauh huin daaih lorz Ziouv, wuov kuaaiv ndie zorqv nqoi mi'aqv. 17 yiemc. Ziouv se dongh Singx Lingh. Ziouv nyei Singx Lingh yiem haaix, yiem wuov mienh duqv bungx nqoi aqv. Hnangv naaiv mbuo yietc zungv aengv Ziouv nyei njang-laangc, weic zuqc ndie maiv buang mbuo nyei hmien. Wuov nyungc njang-laangc yiem Ziouv, se Singx Lingh daaih goiv yienc mbuo, bun mbuo gunv zoux gunv zuangv ninh, gunv zoux gunv maaih njang-laangc. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux orqc. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc nyei Ziouv Tin-Hungh, meih se dongh zeix yie mbuo nyei ziangh maengc. Meih se dongh bun yie mbuo maaih lingh wuonh maaih qiex tauv wuov dauh Ziouv, wuov dauh Tin-Hungh, dongh yie mbuo horpc zuqc taaih meih, dongh yie mbuo horpc zuqc ceng yaac zaangc meih. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih, weic zuqc meih za'gengh ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ih hnoi tov Ziouv ganh nyei Singx Lingh tengx benx domh fin-saeng njaaux yie mbuo haih mengh baeqc taux naaiv yiemc Ging-Sou. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh tengx porv mengh njaaux yie mbuo haih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei za'eix se hnangv haaix, dongh meih oix bun yie mbuo bieqc hnyouv yaac dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei ziangh maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh yie mbuo oc. Tov Ziouv korv-lienh dongh ih hnoi muangx naaiv deix dienx taaih nyei mienh muoz-doic, maiv gunv ninh mbuo yiem biauv yiem ndeic fai zangv jienv cie, fai ninh mbuo yiem janx-laangc yiem mienh laangc. Tov mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yaac tengx ninh mbuo haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh gunv jienv ih hnoi yie zunh naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, bun mienh muoz-doic haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc joux-joux waac se Ziouv gunv jienv yiem Ziouv daaih, haih porv mengh bun mienh muoz-doic duqv bieqc hnyouv yaac hungh hec dorh daaih longc yiem ganh nyei maengc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie hnangv naaiv jouh meih daux gaux tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo ih hnoi naaiv. Dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv yiemc Ging-Sou mbuo hiuv duqv dingc taux Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo jangx zuqc loz-hnoi ndaangc Yesu faaux tin-dorngh nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu gorngv yiem Yo^han Sou 16 zaang da'7 yiemc gorngv, Mv baac yie gorngv zien mbuox meih mbuo, yie nzuonx mingh se weic bun meih mbuo duqv gauh longx. Se gorngv yie maiv nzuonx, tengx mienh wuov dauh maiv daaih lorz meih mbuo. Yie nzuonx mingh, yie ziouc paaiv ninh daaih lorz meih mbuo. Naaiv se Ziouv Yesu laengz nyei waac. Ziouv Yesu laengz gorngv Singx Lingh oix daaih tengx mbuo mengh baeqc fai dorh mbuo, tengx mbuo gauh duqv longx. Weic naaiv Ziouv Yesu laengz bun sai-gorx fai gan ninh nyei mienh, sienx ninh nyei mienh gorngv, Ziouv Yesu oix nzuonx Zaangc Diex wuov liuz, oix paaiv Singx Lingh njiec daaih tengx bun mbuo haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv. Weic naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh cingx daaih oix gorngv taux Singx Lingh zoux nyei gong, fai Ziouv nyei Singx Lingh yiem haaix, yiem wuov nyei mienh duqv bungx nqoi. Naaiv se ih hnoi nyei hoc-dauh. Ziouv nyei Singx Lingh yiem haaix, yiem wuov nyei mienh duqv bungx nqoi. Singx Lingh zoux nyei gong se longc jienv bun taux mbuo. Weic haaix diuc? Weic zuqc Singx Lingh oix tengx mbuo mengh baeqc. Singx Lingh zoux nyei gong se weic bun sienx nyei mienh duqv longx jienv faaux, weic bun lungh ndiev mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei njang. Weic naaiv se gorngv mbuo hnamv taux dongh Yesu faaux tin-dorngh liuz nyei ziangh hoc, yiem gong-zoh nyei ziangh hoc se benx Singx Lingh zoux nyei gong, dongh yiem da'nyeic zaang, gong-zoh da'nyeic zaang Singx Lingh njiec naaiv baamh gen nyei ziangh hoc. Weic naaiv gong-zoh cuotv mingh zunh kuv fienx, cingx daaih Singx Lingh zoux gong yiem naaic kuv fienx bun mienh goiv hnyouv sienx Yesu, liuz dorh mienh bieqc hnyouv taux zien leiz. Liuz maaih mienh goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu, maaih jiu-baang camv jienv daaih, camv jienv daaih aengx taux ndau wuov Baulo zunh kuv fienx nyei ziangh hoc. Weic naaiv taux da'nyeic Ko^lin^to, naaiv se dongh Baulo fiev naaiv zeiv da'nyeic Ko^lin^to weic bun taux sienx Ziouv nyei mienh yiem Ko^lin^to Zingh nyei mienh muoz-doic. Liuz yiem naaic ninh duqv porv mengh duqv gorngv taux Singx Lingh zoux nyei gong. Weic naaiv ih hnoi mbuo lomh nzoih mangc gaax Singx Lingh nyei gong se hnangv haaix ei jienv Baulo porv mengh fai njaaux taux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou dongh mbuo doqc liuz naaiv. Maaih ziex norm dorngx dongh gorngv taux Singx Lingh zoux nyei gong camv nyungc nyei, mv baac yie mv duqv mingh mangc taux ganh norm dorngx. Mv baac cuotv liuz yiem naaiv mbuo oix mangc lengc jeiv ih hnoi se mbuo nuqv jienv mangc yiem da'nyeic Ko^lin^to da'3 zaang 12 yiemc mingh taux 18 yiemc, mangc taux Singx Lingh zoux nyei gong yiem naaiv. Maaih buo norm longc jienv nyei dorngx, buo nyungc longc jienv nyei dongh Singx Lingh zoux bun mbuo, liuz bun mbuo hungh hec haih jangx duqv yaac haih dorh mingh longc. Mienh muoz-doic aac, Singx Lingh zoux nyei gong se maaih camv nyei, maaih camv nyei. Mv baac ih hnoi yie lengc jeiv nyei oix gorngv taux buo nyungc yiem naaiv yiemc Ging-Sou. Maaih buo nyungc Singx Lingh zoux nyei gong ei jienv da'nyeic Ko^lin^to da'3 zaang 12 yiemc mingh taux 18 yiemc, fai yiem da'3 zaang dongh mbuo gorngv taux Singx Lingh zoux nyei gong, dongh Baulo gorngv ninh se zoux siang-ngaengc waac nyei bou. Ninh se fu-sux Tin-Hungh, ninh zoux Tin-Hungh nyei bou, yiem siang-ngaengc waac nyei bou. Ninh bangc Singx Lingh zoux gong hnangv haaix. Weic naaiv da'yietv mbuo buatc taux longc jienv nyei, se gorngv mbuo mangc, mbuo buatc taux Singx Lingh bun mienh maaih ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem da'3 zaang da'6 yiemc ninh gorngv setv mueiz, Singx Lingh bun mienh maaih ziangh maengc. Naaiv se longc jienv haic yietc dauh mienh duqv muangx Ziouv nyei kuv fienx haih goiv hnyouv sienx Yesu duqv se benx Singx Lingh nyei gong. Se gorngv mbuo Iu-Mienh ih hnoi muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx daauh nzunc, liuz meih haih goiv hnyouv nyiemc gorngv naaiv se Ziouv Yesu fai mbuo oix zuqc sienx kaux Yesu, naaiv se benx Singx Lingh zoux nyei gong. Yiem meih nyei hnyouv, bun meih mengh baeqc, bun meih bieqc hnyouv yaac bun meih sienx Yesu. Naaiv se benx Singx Lingh nyei gong, mienh muoz-doic. Mv zeiz zunh doz nyei gong, maiv zeiz fin-saeng zoux nyei gong. Zeiz nyei fin-saeng fai haaix dauh yaac baac zunh kuv fienx bun meih duqv haiz. Mv baac meih haih goiv hnyouv sienx Yesu, haih duqv ziangh maengc, naaic se benx Singx Lingh zoux nyei gong, mienh muoz-doic aac. Mv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv haaix dauh fin-saeng haih bun meih mbuo maaih ziangh maengc. Fin-saeng maiv haih bun meih mbuo maaih ziangh maengc, mv baac bun mbuo maaih ziangh maengc se yiem Singx Lingh daaih, yiem Tin-Hungh nyei waac. Fin-saeng se Tin-Hungh nyei bou, fai zunh doz mienh fai zunh kuv fienx nyei mienh se Tin-Hungh nyei bou, dongh mingh taan Ziouv nyei zien leiz, Ziouv nyei kuv fienx bun taux mienh muoz-doic duqv haiz liuz, Singx Lingh ganh oix dongz wuov laanh mienh nyei hnyouv, oix dongz wuov dauh mienh nyei maengc bun ninh nyiemc zuiz, goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu. Yiem Lomaa Sou da'8 zaang 14 yiemc mingh taux 16 yiemc hnangv naaiv gorngv, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh wuov deix benx Tin-Hungh nyei dorn mi'aqv. Meih mbuo zipv daaih nyei Singx Lingh maiv zeiz hoic meih mbuo zoux nouh, bun meih mbuo gamh nziex. Singx Lingh bun meih mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo ziouc kaux Singx Lingh heuc Tin-Hungh, Aa Die aah! Aa Die! 16 yiemc gorngv, Singx Lingh caux mbuo nyei lingh wuonh fih hnangv nyei zoux zorng-zengx gorngv mbuo se Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mienh muoz-doic, Baulo duqv fiev mbuox Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang gorngv taux Singx Lingh zoux nyei gong, yaac fih hnangv nyei fiev bun taux sienx Yesu nyei mienh yiem Lomaa Zingh nyei jiu-baang bun hiuv duqv taux Singx Lingh zoux nyei gong. Yiem naaiv Lomaa da'8 zaang 14 mingh taux 16 yiemc, Baulo duqv nuqv jienv gorngv taux i nyungc longc jienv Singx Lingh zoux nyei gong se Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mienh benx Tin-Hungh nyei dorn fai naamh nyouz. Naaiv se Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Liuz Singx Lingh caux mbuo nyei lingh wuonh, Singx Lingh caux mbuo nyei lingh wuonh zoux zorng-zengx gorngv mbuo se Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi se gorngv meih hiuv duqv dingc taux zoix yungz nyei jauv, meih hiuv duqv dingc gorngv ih hnoi meih benx Tin-Hungh nyei dorn fai meih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, naaic se benx Singx Lingh zoux nyei gong caux meih nyei lingh wuonh duqv zoux zorng-zengx bun meih sienx kaux, sienx wuonv, sienx dingc, maiv gunv daic fai nangh, meih se hiuv dingc benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, fai benx Tin-Hungh nyei dorn, naaic se Singx Lingh nyei gong, zeiz nyei fai, mienh muoz-doic? Se gorngv Singx Lingh maiv zoux gong nor, maiv gunv meih doqc Ging-Sou ndongc haaix fai meih hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv camv, mv baac meih nyei hnyouv maiv hiuv duqv dingc, meih za'gengh zoix yungz daaih nyei fai? Meih za'gengh duqv benx Tin-Hungh nyei dorn mi'aqv fai? Meih za'gengh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei fai? O mienh muoz-doic aac, naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong. Mbuo baamh mienh maiv haih zoux duqv. Baamh mienh maiv haih bun mienh hiuv duqv dingc gorngv ninh benx Tin-Hungh nyei dorn fai maiv benx. Mv baac Tin-Hungh nyei Singx Lingh ganh oix bun mbuo hiuv dingc, bun mbuo bieqc hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh caux Singx Lingh oix zoux zorng-zengx, bun mbuo hiuv duqv dingc gorngv meih za'gengh benx ninh nyei dorn fai benx ninh nyei naamh nyouz. Naaic se benx Singx Lingh nyei gong. Mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv meih maiv gaengh hiuv duqv dingc gorngv meih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz fai meih maiv hiuv duqv dingc gorngv meih daic liuz haih caux faaux tin-dorngh nyei mv haih faaux, se gorngv meih maiv hiuv duqv dingc taux duqv njoux nyei jauv, bun cing gorngv meih maiv gaengh mengh baeqc taux zoix yungz daaih nyei jauv, benx mingh duqv nyei fai? Gorngv Singx Lingh zoux gong yiem meih nyei hnyouv, mv baac meih maiv gaengh sienx, fai benx mingh duqv nyei fai? Gorngv meih maiv gaengh hiuv dingc, Singx Lingh maiv gaengh tengx meih, meih gengh ganh mv gaengh duqv zoix yungz daaih mv bei, se gorngv meih maiv hiuv duqv dingc. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc zaah mangc mbuo nyei maengc. Baulo nyei eix leiz se oix bun Ko^lin^to Zingh jiu-baang hiuv dingc taux Singx Lingh zoux nyei gong. Singx Lingh nyei gong bun mbuo maaih maengc ziangh jienv, maiv maaih ndie buang jienv hnyouv hnangv loz-hnoi. Naaiv se Baulo gorngv nyei eix leiz. Loz-hnoi Mose fai Yiutai Mienh oix buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc maiv haih mangc duqv weic haaix diuc? Weic zuqc se gorngv buatc Tin-Hungh, mangc Tin-Hungh nor, oix zuqc mietc. Weic naaiv maiv gunv Mose nyei hmien dongh ninh maaih njang-laangc, I^saa^laa^en Mienh duqv mangc maiv duqv, oix zuqc maaih ndie buang jienv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, ih jaax hnoi Singx Lingh zoux nyei gong bun mbuo haih duqv caux Tin-Hungh jiu tong, bun mbuo haih duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, haih mangc Tin-Hungh nyei njang-laangc maiv zuqc daic. Maaih haaix nyungc eix leiz? Weic zuqc Tin-Hungh ganh benx Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei m'zing hnyouv gaengh nqoi duqv mangc buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Maiv maaih haaix nyungc laanh zuqc mbuo nyei lingh wuonh, weic zuqc Singx Lingh ganh zoux nyei gong. Naaiv se da'yietv nyungc Singx Lingh zoux nyei gong, se bun mienh maaih ziangh maengc. Da'nyeic, Singx Lingh zoux nyei gong yiem 17 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Ziouv se dongh Singx Lingh. Ziouv nyei Singx Lingh yiem haaix, yiem wuov mienh duqv bungx nqoi aqv. Mienh muoz-doic, da'nyeic nyungc Singx Lingh zoux nyei gong se bun mienh duqv bungx nqoi. Se gorngv haaix dauh huin daaih lorz Ziouv, eix leiz haaix dauh goiv hnyouv sienx Yesu nyei mienh, wuov laanh mienh nyei maengc duqv bungx nqoi. Ziouv se Singx Lingh. Ging-Sou gorngv, Ziouv nyei Singx Lingh yiem haaix, yiem wuov mienh duqv bungx nqoi. Mienh muoz-doic, ih hnoi Tin-Hungh yiem haaix? Ih hnoi Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem meih nyei hnyouv fai? Yiem meih nyei maengc fai? Yiem meih mbuo nyei jiu-baang nyei fai? Yiem dongh mbuo yiem nyei dorngx nyei fai? Se gorngv yiem nor, yiem wuov nyei dorngx fai yiem wuov nyei mienh duqv bungx nqoi. Mienh muoz-doic, duqv bungx nqoi leih zuiz, duqv bungx nqoi yiem Saadaan nyei buoz-ndiev cuotv daaih, duqv bungx nqoi yiem baamh gen nyei jauv, duqv bungx nqoi weic zuqc Ziouv Yesu ganh tengx mbuo, weic zuqc Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo bungx nqoi. Loz-hnoi I^saa^laa^en Mienh maiv haih mangc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Se gorngv mangc haih daic. Mv baac ih jaax hnoi dongh Tin-Hungh se Singx Lingh, Tin-Hungh se Ziouv Yesu, Tin-Hungh se dongh Singx Lingh. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Ziouv se dongh Singx Lingh. Weic naaiv Ziouv yiem haaix, yiem wuov nyei mienh duqv bungx nqoi. Se gorngv Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv, Ziouv yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc ziouc duqv bungx nqoi. Aamen nyei fai, mienh muoz-doic aac? Se gorngv Singx Lingh yiem haaix, yiem wuov nyei mienh duqv bungx nqoi. Se gorngv ih hnoi mienh muoz-doic zipv Yesu bieqc daaih yiem meih nyei hnyouv, bun Singx Lingh zoux gong yiem meih nyei hnyouv nor, hnangv haaix nor meih nyei hnyouv, meih nyei maengc ziouc duqv bungx nqoi. Mienh muoz-doic, meih oix duqv bungx nqoi yiem Saadaan nyei buoz-ndiev fai? Meih oix duqv bungx nqoi yiem zuiz nyei buoz-ndiev nyei fai? Hnangv naaic, meih oix zuqc zipv Ziouv Yesu bieqc daaih yiem meih nyei hnyouv. Meih zuqc koi meih nyei hnyouv bun Singx Lingh zoux gong yiem meih nyei hnyouv. Hnangv naaic meih ziouc duqv bungx nqoi. Mienh muoz-doic, Yo^han Sou 8 zaang 32 gorngv, Yesu gorngv mbuox zien leiz oix bungx nqoi meih mbuo. Yesu mbuox sai-gorx mbuo caux baeqc fingx dongh muangx Yesu zunh doz nyei ziangh hoc, Yesu gorngv zien leiz oix bungx nqoi meih mbuo. Liuz yiem 8 zaang 34 yiemc aengx gorngv taux lungh ndiev mienh zoux zuiz nyei nouh. Eix leiz haaix dauh zoux zuiz, zuiz zuqc gunv zuqc wuov laanh mienh. Weic naaiv mbuo bun cing mbuo yiem naaiv baamh gen mouz laanh mienh maiv maaih yietc dauh dongh maiv zoux zuiz. Mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen se zoux zuiz nyei nouh. Mv baac hnangv haaix nor haih duqv bungx nqoi? Yiem 36 yiemc ziouc gorngv Tin-Hungh nyei Dorn bungx nqoi meih mbuo, za'gengh benx bungx nqoi nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, maiv maaih haaix dauh haih tengx mbuo, maiv maaih haaix dauh haih bungx nqoi mbuo cuotv liuz Tin-Hungh nyei Dorn fai cuotv liuz Ziouv nyei Singx Lingh. Die, Dorn caux Singx Lingh se Tin-Hungh, dongh wuov dauh Ziouv, dongh wuov dauh Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, Yesu, Singx Lingh, Tin-Hungh ganh tengx bungx nqoi, bun mbuo mv zuqc yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, bun mbuo mv zuqc zuiz gunv. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv, Baulo gorngv mbuox Ko^lin^to Zingh jiu-baang, haaix dauh huin nzuonx, haaix dauh huin nzuonx daaih lorz Ziouv. Mienh muoz-doic, ih hnoi meih oix huin nzuonx daaih lorz Ziouv nyei fai? Fai ih hnoi meih oix bun zuiz gunv jienv meih nyei maengc, meih caux oix bun mienv fai bun Saadaan gunv meih nyei maengc? Fai ih hnoi meih oix guangc mienv, guangc Saadaan, oix guangc zuiz liuz oix huin nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, gaanv huin nzuonx daaih lorz Ziouv Yesu nor, ih hnoi meih ziouc duqv bungx nqoi. Se gorngv ih hnoi meih guangc mienv, guangc Saadaan fai guangc zuiz huin nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, ih hnoi se benx duqv njoux nyei hnoi. Ih hnoi se benx dongh Tin-Hungh oix bungx nqoi meih nyei hnoi. Mienh muoz-doic aac, se gorngv meih oix bungx nqoi, meih oix duqv hingh jiex. Ih hnoi oix zuqc huin nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, huin daaih lorz Ziouv. Se gorngv meih huin daaih lorz Ziouv, Ziouv nyei Singx Lingh oix yiem meih nyei hnyouv bungx nqoi meih, bungx nqoi meih. Tov Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh, tengx mbuo ih hnoi duqv muangx haiz naaiv deix zien leiz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac zoux gong yiem mienh muoz-doic nyei hnyouv, bun meih mbuo za'gengh duqv bungx nqoi hnangv Ging-Sou laengz nyei waac. Naaiv se Baulo zoux nyei zingh ginx waac. Ziouv longc ninh zunh Ziouv nyei kuv fienx mingh tengx Yiutai Mienh, aengx tengx ganh fingx mienh, bun ninh mbuo duqv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Ziouv Yesu, bun ninh mbuo duqv bungx nqoi. Fih hnangv nyei, mv zeiz daanh weic Ko^lin^to nyei jiu-baang. Naaiv deix zien leiz yaac weic mbuo Iu-Mienh ih hnoi, oix bun mbuo Iu-Mienh duqv bungx nqoi fih hnangv nyei. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh hnamv haic meih oc. Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Mv baac Tin-Hungh maiv aapv mbuo. Mv baac Tin-Hungh oix mbuo ganh goiv hnyouv huin nzuonx daaih lorz Ziouv. Maaih nyei fai? Se gorngv maaih haaix dauh oix huin nzuonx daaih lorz Ziouv, gunv yiem hnyouv daux gaux jouh Tin-Hungh. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong. Da'yietv se bun mienh maaih ziangh maengc. Da'nyeic Singx Lingh bun mienh duqv bungx nqoi. Tin-Hungh nyei Singx Lingh oix tengx meih duqv bungx nqoi. Da'faam, dongh ih hnoi mbuo oix gorngv nyei se Tin-Hungh nyei Singx Lingh bun mienh goiv yienc. Yiem 18 yiemc oc, 2 Ko^lin^to 3 zaang 18 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Hnangv naaiv, mbuo yietc zungv aengv Ziouv nyei njang-laangc, weic zuqc ndie maiv buang mbuo nyei hmien. Wuov nyungc njang-laangc yiem Ziouv se Singx Lingh daaih goiv yienc mbuo, bun mbuo gunv zoux gunv zuangv ninh, gunv zoux gunv maaih njang-laangc. Mienh muoz-doic aac, da'faam nyungc Singx Lingh zoux nyei gong se bun mienh goiv yienc. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh oix goiv yienc mbuo baamh mienh dongh zuiz-mienh naaiv benx maaih njang-laangc nyei mienh, dongh duqv aengv Ziouv Yesu nyei njang-laangc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, gunv zoux gunv zuangv ninh, gunv zoux gunv maaih njang-laangc. Mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi mbuo sienx Ziouv Yesu liuz, mbuo za'gengh maaih Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mbuo za'gengh zuangv Ziouv Yesu. Gunv zoux, gunv zoux, gunv zuangv, gunv zoux gunv maaih njang-laangc. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Naaiv se gorngv taux mbuo baamh mienh nyei maengc. Hnoi jiex hnoi, yiem naaiv baamh gen gunv zoux gunv hnangv Ziouv Yesu. Mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen, se gorngv mbuo sienx liuz Yesu, yietc hnoi jiex hnoi, yietc hnoi jiex hnoi, oix zuqc zuangv Yesu jienv mingh, hnangv Ziouv Yesu jienv mingh, zuangv ninh, aengv ninh nyei njang-laangc, maaih jienv njang-laangc mingh. Mv zeiz gunv sienx Yesu gunv haaix nor, mv maaih njang-laangc, gunv orqv jienv mingh. Naaic se bun cing gorngv meih nyei sienx fim jaav mi'aqv. Meih maiv gengh za'gengh zoix yungz daaih. Se gorngv mbuo sienx Yesu yietc hnoi jiex hnoi, yietc hnyangx jiex hnyangx, mbuo horpc zuqc zuangv Yesu maaih njang-laangc jienv faaux, zeiz nyei fai? Mv baac se gorngv mv zeiz hnangv naaic, meih sienx Yesu daaih 10 hnyangx, 15 hnyangx, 20 hnyangx, da'baav 30 daaih 30 hnyangx, mv baac maengc caux hnangv wuov bun cing gorngv meih nyei sienx fim daic mi'aqv mv bei, fai meih mv duqv bun Singx Lingh goiv yienc meih nyei maengc. Maiv gunv meih sienx mv baac meih mv bun Singx Lingh dorh meih, meih kungx gan aapv eix hnangv nor. Hnangv naaic mbuo maiv haih aengv Ziouv nyei njang-laangc. Hnangv naaic mbuo maiv haih zuangv Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic aac, naaiv se benx longc jienv haic nyei zien leiz. Se gorngv ih hnoi meih sienx Yesu, se gorngv ih hnoi mbuo benx Giduc nyei mienh, dongh mbuo goiv hnyouv sienx liuz Ziouv Yesu, maaih ziangh maengc liuz, duqv bungx nqoi nyei mienh liuz, hnoi jiex hnoi mbuo oix bun Singx Lingh goiv yienc jienv mbuo mingh. Goiv yienc mbuo mingh hnangv Ziouv Yesu, zuangv Ziouv Yesu jienv faaux liuz gunv zoux gunv maaih njang-laangc, zeiz nyei fai? Zien haic mienh muoz-doic. Maaih dauh fin-saeng, mbuo heuc Morc Henry oc. Ninh hnamv haic Tin-Hungh, ninh yaac ndau wuov yiem naaiv Janx-Taiv deic-bung zoux Tin-Hungh nyei gong benx haengh douh oc, duqv 60, 70 hnyangx. Ninh mbuo gunv zoux hnangv nor, gunv fu-sux Tin-Hungh, gunv gan Tin-Hungh, mbuo buatc ninh mbuo nyei maengc, mbuo duqv jiu tong buatc ninh mbuo nor, aengx Ziouv nyei njang-laangc. Ninh mbuo zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux, nyiemc ganh zoux faix suonc hnyouv, hnamv mienh, gengh longc nzengc hnyouv fu-sux Tin-Hungh, maaih njang-laangc. Mienh muoz-doic, naaiv se nyungc zeiv dongh mbuo duqv buatc, dongh mbuo duqv haiz, yaac duqv maaih buonc, duqv jiu tong. Hiuv duqv gorngv mienh muoz-doic camv dauh fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo gan Tin-Hungh, sienx Yesu, yietc hnyangx jiex hnyangx mbuo horpc zuqc zuangv Yesu camv jienv faaux. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong, mbuo ganh maiv haih tengx oc. Maiv haaix dauh haih tengx duqv mbuo, mv baac Singx Lingh tengx duqv, Singx Lingh tengx mbuo. Se gorngv mbuo a'hneiv bun Ziouv nyei Singx Lingh goiv yienc mbuo nyei maengc nor, mbuo nyei maengc oix zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Mbuo nyei maengc oix maaih njang-laangc jienv faaux. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv. Ih hnoi yie oix nzutv zunv naaiv deix zunh doz nyei waac, weic zuqc ziangh hoc lamh nzengc aqv nor, yie oix nzutv zunv hnangv naaiv. Singx Lingh zoux nyei gong se da'yietv, bun mienh maaih ziangh maengc. Da'nyeic, Singx Lingh bun mienh duqv bungx nqoi. Da'faam, Singx Lingh bun mienh goiv yienc, zuangv Ziouv Yesu jienv faaux, maaih njang-laangc jienv faaux. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv naaiv deix zien leiz, naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun taux mbuo mienh muoz-doic gunv sienx Ziouv Yesu, gunv zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Liuz tov Ziouv tengx korv-lienh dongh maiv gaengh sienx Yesu nyei mienh, bun meih mbuo huin nzuonx daaih lorz Ziouv oc. Liuz Ziouv Yesu fai Ziouv nyei Singx Lingh oix bungx nqoi meih mbuo, oix bun meih mbuo duqv njang-laangc fai duqv yietc liuz nyei maengc. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh naaiv deix Ziouv nyei zien leiz, laengz zingh Ziouv nyei Singx Lingh, dongh bun yie mbuo maaih maengc ziangh jienv, liuz tengx bungx nqoi yie mbuo, bun yie mbuo mv zuqc zuiz, zuqc Saadaan, zuqc mienv nyei hungh gunv, yaac gunv zoux, gunv maaih njang-laangc. Laengz zingh Ziouv, tov meih goiv yienc yie mbuo nyei maengc, bun zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux, yiem yie mbuo ganh nyei ziangh maengc maaih njang-laangc jienv faaux hnangv Ging-Sou njaaux nor. Ziouv aac, tov ceix fuqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic, yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm guoqv, bun ninh mbuo nyei maengc gunv zoux gunv zuangv Ziouv Yesu, gunv maaih njang-laangc, yaac hiuv dingc taux ziangh maengc nyei jauv, taux Ziouv Yesu aengx daaih. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex baengh orn oc, mienh muoz-doic aac. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.